Cubo awak baliak yo brosai, bonsai, nan sado nan sai-sai itulah. Kok iyo sadang sansai kini ko, ambo doakan bagi yang sadang sansai tu diberi kemudahan dan kelapangan oleh Allah. Yo, dunsanak yo, salamaik basobok baliak jo Kamin Galau. Kaba Minang Garah Lapau yo. Jadi, sarupo biasonyo nan garah Minang tu hanya canda yo, nan Kamin Kaba Minang Galau Garah Lapau yo, hanya sekedar canda yo. Baitu mah sanak yo. Jadi, nan carito awak kini yo sanak, yo seperti biasonyo tentang si Karapai juo yo sanak yo. Kito tarik mundur saketek carito ko sanak yo. Kiro-kiro beko caritonyo sanak ah. Jadi, carito ko sanak awak tarik mundur ka balakang yo, kapado satu zaman, di mano pado zaman tu sanak yo, arago komuniti ladang perkebunan ko sangaiklah mahanyo sanak yo. Waktu tu di zaman musim cangkeh yo sanak yo, cangkeh ko sangaik mahanyo sanak yo. Cangkeh tu waktu tu sanak, haragonyo untuak sakilo cangkeh masak tu sanak yo, cangkeh kariang, itu nilainyo sarago saameh yo sanak yo, saameh haragonyo. Saameh ko jumlah nilainyo kalau kini sanak yo, 2,5 gram. 2,5 gram ameh tibo yo, saameh tu yo sanak yo. Jadi nilainyo sakilo cangkeh tu 2,5 gram. Saameh kalau bahaso awak, saameh jumlah kalau bahaso Indonesianyo 2,5 gram yo sanak yo. Jadi kiro-kiro nilai pitihnyo kini sanak yo, sakilo cangkeh tu saameh, berarti sekitar 2 jutaan yo sanak yo. Jadi, waktu tu, zaman tu sanak, urang punyo cangkeh ndak saketek doh sanak yo. Buek lah sakilo, 2 kilo urang tu panen doh sanak. Ado yang baratuih, atau yang di ateh puluahan kilo lah sanak yo. Taramasuaklah si Karapai ko sanak yo. Si Karapai ko punyo lahan cangkeh yang sangat luweh sanak yo. Sangat luas, itu paninggalan dari urang gaeknyo sanak yo. Jadi, panen lah inyo sanak yo, kayo gadang nyo waktu tu. Jadi si Karapai ko dek punyo pitih banyak doh sanak yo. Pingin lah inyo bajalan-jalan yo sanak yo, pingin refreshing namo, pi malanca kecek urang zaman sisuak yo. Refreshing pi malanca nyo yo sanak yo. Nan takana jo nyo sanak yo, lah lamo bana nyo pingin bana pai ka Kota Padang sanak yo. Ka nyo caliak di situ sanak yo, lah lamo bana nyo pingin mancaliak aia gilo yo sanak yo. Maklum lah awak urang kampuang ndak tahu doh sanak yo, baa nan aia gilo tu. Dapek informasinyo dari urang, maso aia gilo tu ado di Padang sanak yo. Jadi, iko si Karapai ko awak caritokan nyo barado di sabuah kampuang sanak yo, kampuang di padalaman, jauah dari Kota Padang yo sanak yo. Kiro anggaplah kampuang tu yo sanak yo. Jadi, untuak ka kampuang tu sanak, zaman tu kendaraan susah. Nan ado hanyo kereta api yo sanak yo. Jadi, sasudah panen tu, timbullah sumangaik keinginannyo baliak si Karapai ko sanak untuak pai mancaliak aia gilo. Nyo agiah tahulah ka tetangganyo, masonyo ka pai mancaliak aia gilo ko sanak yo. Jadi, untuak mambuktikan ka tetangganyo masonyo pai mancaliak aia gilo, nyo buktikanlah, mako nyo bawolah, rencananyo ka nyo bawo aia gilo tu pulang yo. Jadi, nyo persiapkanlah tabuang sanak yo, tabuang aia. Oh, boto lah istilahnyo sanak yo. Nyo siapkan boto sabalum barangkek yo. Lah siap sagalo sasuatu nan ka nyo bawo tu sanak. Sudah tu, barangkeklah inyo, bajalan inyo dari kampuangnyo tu sanak yo, bajalan inyo dari kampuangnyo. Yo, bajalan inyo dari kampuangnyo, malawati bukik, mandaki bukik, manuruni jurang, yo, jurah yo sanak yo. Sampailah inyo kiro-kiro waktu tu sanak, bagi namo se lah stasiun ko sanak yo, di Batu Taba yo. Stasiun kereta api di Batu Taba nyo sanak yo. Tibonyo di sinan, dibalilah kericih sanak yo. Bali kericih kereta api. Kebetulan kereta api alun barangkek yo sanak yo. Taragaklah nyo makan katupek di sinan yo sanak. Sinan ado katupek nan legend dulu sanak, namonyo katupek peto. Ha, katupek peto ko sanak, gulainyo gulai cancang. Mungkin dunsanak nan urang bagian sangka, ndak kasadonyo nan tahu dunsanak yo, gulai peto ko doh yo. Mungkin zaman sisuak mungkin banyak yang tahu, sabab nyo barado di stasiun kereta api Batu Taba tu. Pado umumnyo, urang kampuang Sikarapai ko makan di sinan yo sanak yo. Nan taragak makan katupek gulai cancang peto yo. Peto, katupek gulai cancang peto, talataknyo di stasiun kereta api Batu Taba tu yo sanak yo. Jadi, lamun jo lambek dunsanak, nan kereta api tu tibo juo yo. Sampai juo lah kereta api tadi. Tu urang lah bi naiak kareta api, nan Sikarapai pun lah naiak ka ateh kareta api. Jadilah naiak kareta api, kareta api bajalan, yo sanak yo, kareta api tu kareta api batu baro lo sanak yo, kareta api zaman sisuak tu kareta api batu baro yo. Jadi, sasudah tu dunsanak lah kondektur kareta api ko nan stokarnyo, kecek urang. Kalau zaman ambo, di kampuang ambo namo sanak yo, nan stokar ko namo cingkarik, namo dulu tu dak sanak, cingkarik. Tapi ndak cingkarik nan diadu-adu dek urang zaman ketek-ketek, kami dulu suko maadu cingkarik mah sanak yo. Tapi itu zaman ketek-ketek dulu sanak yo. Kini kito babaliak dek sanak yo, ka carito Sikarapai ko. Jadilah diagiahlah karcis tadi yo sanak yo, nan kareta api ko bajalan lai yo. Soh posoh, soh posoh, gitulah bunyinyo sanak yo. Soh posoh kareta landie, ande bodoh apak pandie. Ah, tu nyanyi kami batua ketek-ketek sanak yo. Soh posoh kareta landie, ande bodoh apak pandie. Model itulah nyanyilah, soh posoh lah kareta api ko bajalan yo sanak yo. Bajalan juo lah taruih kareta api ko, taruih malinteh Padang Panjang. Di Padang Panjangnyo masuaklah ka Sicincin. Masuak Sicincin, sampai di Lubuak Aluang, Lubuak Aluang, ka Sang, Kayu Tanam. Jalan kareta api taruih di sanak yo. Pas zaman dulu tu sanak, di ma stasiun kareta api ko baranti yo. Sabab tu modelnyo dulu, di ma stasiun kareta api ko baranti. Jadi sampailah Sikarapai ko di stasiun gadang, namonyo Stasiun Simpang Haru waktu tu sanak yo. Turunlah inyo di Stasiun Simpang Haru ko. Tu nyo bapikia lai, kama lah inyo ka pai, di ma ko lah Aia Gilo ko, kecek inyo yo sanak yo. Sudah tu dapek informasi kironyo di ateh kareta api sanak, lupo wak, dapek informasi nyo, pailah nyo, suruah dek urang nyo pai ka tampek parantian bendi nan talatak di Simpang Haru tu sanak yo. Ado pasa Simpang Haru tu, ado parantian bendi sinan. Pailah Sikarapai ko ka parantian bendi tadi sanak yo. Parantian bendi ko samo terminal bendi namo, khusus bendi sasinan sanak yo. Waktu tu yo sanak, oto ko pun lun bara doh sanak yo. Nan banyak waktu tu masih bendi yo. Ndak ado oto angkot, oto angkot ko ndak ado zaman tu doh sanak, masih bendi kasadonyo. Jadi naiaklah Sikarapai tu lah, disewolah bendi tadi, "Pak, tolong anta den ka mancaliak Aia Gilo," kecek Sikarapai tu yo sanak yo. Di kusia bendi ko lah maklum se sanak yo, ko urang kampuang ko mah. Nyo ndak bisa mambedakan antaro lauik jo Aia Gilo doh. Mungkin anggapannyo nan dapek dinyo mindset dinyo nan salamo nyo tahu ko Aia Gilo baru. Akhianyo naiaklah Sikarapai tu jo bendi tu, diantalah dek bapak tadi ka tapi lauik yo sanak yo, ka taplau namo kecek urang kini tu ah. Mintak antalah inyo ka tapi lauik lah, dianta ka tapi lauik dunsanak. Iyo turun se, baru nampak se dari jauah lauik tu dunsanak. Nak takajuang, takjub Sikarapai ko dunsanak yo. Takjubnyo sanak yo, batua badangnyo kebesaran Allah keceknyo sanak yo. Yo gilo aia di sinan tu nak, bagilonyo ombaknyo gadang yo. Turun Sikarapai tu nyo mancaliak lah di Aia Gilo tu yo, ka tapi lauik tu yo, takjubnyo sanak yo. Dak pernah nyo mancaliak salamo ko doh. Aia nan manggilo tu, nan ombak nan manggadang, nan mahampe-hampe tu, ah. Tu nan disekuiknyo gilo tu. Dak nyo sangko salamo ko, baru nyo iko nyo mancaliak jo mato kupalonyo sandiri aia nan sabatua-batua gilo tu yo sanak yo. Lah pueh nyo mancaliak, masyukuri nikmat Tuhan nan dicaliakkannyo tu, nyo ambiaklah aia tadi sanak yo. Ah, iyolah, den buktikan ka urang kampuang maso den ka pai, lah pernah pai mancaliak Aia Gilo, ceknyo. Den bawo ko pulang sabagai buktinyo, kecek Sikarapai ko jo sanak yo. Jadi, dimasuakkanlah aia tu ka dalam boto tu sanak yo. Dicaliak, lah panuah aia dalam boto, dicaliak aia ko mangarik, "Eh, bako ndak gilo ko," kecek Sikarapai tu, tu sanak. Tu baa lo kecek inyo sorang tu sanak. Ayo mungkin Dek tampeknyo ketek atau nyo tatutuik ko nyo elok ko. Cubo kalau tampek tabukak, mungkin nyo manggilo dari ko, kecek si karapai ko dalam ati waktu tu sanak yo. Jadi, wak papendek carito dunsanak baliak. Dari tapi lauik tadi nyo sewa dulu pulo baliak bendi ka Simpang Aru yo sanak yo. Tadi disewa pulo bendi dek si karapai tu ka Simpang Aru. Sampai pendek carito nan sanak, nan bendi ko lah bajalan, bajalan manuju terminal Simpang Aru tadi yo sanak yo, manuju stasiun kereta api di Simpang Aru tu sanak. Sudah tibo di Simpang Aru, nan boto aia gilo dalam boto tadi tu lah dimasuak dalam tasnyo sanak yo. Ndak ado nyo bacaliak-caliak doh. Nyo caliak sajo dimasuak ka dalam tasnyo. Sudah tu tibolah nyo di stasiun Simpang Aru. Dibalilah tiket karacih namonyo sanak yo, kuricih namonyo zaman sisuak tu, dibalilah kuricih kereta api tu pulang, untuak pulang ka Batu Taba baliak dunsanak yo. Jadi, dibalilah karicih tu yo sanak lah, sudah dibali karicih tu, kereta api tibo yo, baliak dek kereta api tibo, naiaklah si karapai ko ka kereta api, pulang inyo manuju Batu Taba yo dunsanak yo. Dalam parjalanan dunsanak, si karapai ko nyo cigok-cigok juo lah aia dalam boto tadi, aia gilo tadi. Dicigok-cigok juo lah aia gilo, caliak nyo mangarik-ngarik juo, oh lai jo iduik ko mah, cek si karapai. Tapi, yo lai jo iduik ko mah, kecek si karapai dalam atinyo, sangko aia tu lai masih iduik, sabab mangarik-ngarik juo sanak yo. Hanyo anggap dek si karapai ko, aia ko mungkin makhluk yo, makhluk, jadi nyo anggapnyo aia mangarik-ngarik tu masih iduik yo sanak yo, mungkin lah kapanekan ko mah, kecek si karapai ko, ndak bara goyang-goyang ni doh, kecek si karapai tu sanak yo. Jadi, sudah tu lah pulanglah si karapai, bajalan lah inyo baliak mandaki yo sanak yo. Tibo di bukik lah didaki dunsanak yo. Tibo di lurah lah dituruni, tibo manjata inyo mandata lo sanak jalannyo yo. Sampailah inyo di rumah yo, kiro-kiro sampailah inyo di rumahnyo sanak yo. Diimbaulah urang sakaliliang dunsanak. "Woi, kamarilah, kamarilah urang sakampuang. Aden baliak mancaliak aia gilo ko, aia gilo tu lah den bawo pulang, caliaklah kamari," kecek si karapai, ma nan ingin mancaliak aia gilo tu, ko nyo nan aia gilo ko, ha, kecek si karapai pulo nah sanak. Jo bangganyo mamamerkan aia gilo tu ka urang kampuangnyo sanak yo, bangganyo. Sabab inyo mancaliak lah, mancaliak aia gilo. Nan urang pun alun pernah mancaliaknyo yo sanak yo. Jadi inyo pingin lo urang mancaliak babana nan aia gilo tu yo sanak yo. Jadi lah diimbaulah urang sakampuang tu sanak, lah banyak urang badatangan. Mancaliak dah si karapai, mancaliak dalam boto, urang batanyo, "Baa kok aia ko, ma aia gilo karapai?" ceknyo urang ko ndak. "Iko nyo ha," kecek si karapai tu. "Ah, baa kok anok nyo sen nyo?" kecek urang tu. "Baa kok anok sen?" kecek urang tu. "Eh, mungkin nyo panek mah, masalah jauah parjalanannyo tadi mah. Dari Padang sampai ka Lubuak Aluang, sampai ka Sincin, sampai kamari ko, sampai dari Batu Taba kamari, bara jauah parjalanannyo tu, mungkin nyo sadang panek kini mah. Itu wak cubolah mamindah aia ko ka dalam baskom dulu," keceknyo, yo dak, sanak. Jadi, dalam baskom ko tampek aia dunsanak yo, tampek aia. Ha, jadi nyo cubo mamindahkan, diambiaklah baskom, urang lah bakaliliang manonton ko sanak yo. Kaliliang urang manonton. Dimasuakkanlah aia ka dalam baskom dunsanak yo, dek si karapai tadi. Sudah aia dimasuak jo, tu tanang si aia ko nyo sanak yo, namonyo aia tu aia lauik tu nyo tanang sajo dunsanak yo. Tu urang batanyo, urang manunggu-nunggu jo sanak yo. "Baa kok alun mangarik jo aia ko, ko karapai?" kecek urang. "Baa kok alun jo manggilonyo ko dio ko?" kecek urang sakampuang tu dunsanak yo. "Antahlah, mungkin tapanek bana nyo kini tu mah, awak tunggulah sabanta lai deh," kecek si karapai tu yo sanak yo. Jadi samo manunggulah urang sinan sanak yo, manunggulah aia gilo tu mancaliaknyo sanak yo. Jadi, alah abih sajam 2 jam sanak, nan aia ko ndak kunjuang mangarik juo doh sanak. Tu urang lah heran, "Ndak ado aia gilo ko, ndak mungkin doh ko," kecek urang kan, balari lah, pulang lah urang ko sanak yo. Pulang lah ciek-ciek, si karapai ka didanga lo nan indak masuak aka, se masak juo aia gilo, kecek urang tu sanak yo. Tu balari lah urang ko ciek-ciek nah, nak. Akhirlah kalangang salangang-langangnyo sanak. Dicaliak aia ko ndak mangarik-ngarik juo doh sanak. Tarabo lah si Karapai. Kalera dek ang aia gilo, cek. Tadi ang manggilo, kini ang anok senyo. Malu den dek ang ko mah, kecek si Karapai tu sanak. Disipaknyo aia tu sanak yo. Sipaknyo baskom tu. Baserak-serak lah aia tadi tu sanak yo. Malu si Karapai ko sanak yo. Ha, bitulah caritonyo sanak. Ha, itulah carito Kamin Galau, Kaba Minang, Garah Lapau, yo sanak yo, carito si Karapai takicuah, yo. Takicuahnyo ba disangko aia gilo sanak yo, ka gilo se aia ko taruih kiro indak doh sanak. Kironyo hanyo aia lauik jo sanak yo. Hanyo sakian nan dapek ambo sampaikan sanak. Nan bak kato papatah mah sanak yo. Kok ado jarum nan patah, usah dilatak dalam peti, elok dibuang ka pamatang. Jan diambiak pancukia duri. Kok ado kato nan salah, usah dilatak dalam ati, elok dibuang ka balakang, jan manjadi upek jo puji. Ha, sagitunyo sanak yo. Talabiah jo takurang ambo mohon maaf sanak. Ndak ado gadiang nan ndak ratak doh yo. Kok ndak ratak, ndak gadiang namonyo doh. Itu gadiang palasu mah sanak, palastik nyo buek dek urang mungkin yo. Baitulah sanak, talabiah dulu ambo mohon maaf. Yo sanak yo, tak lupo pulo ambo doakan pado sanak nan kini sadang sakik, semoga diangkek panyakiknyo dek Allah. Bagi yang sadang sampik diberi kelapangan, bagi yang sadang susah diberi kemudahan. Semoga keredaan dan keberkahan Allah di dunia dan akhirat untuk kito semuanya sanak yo. Wabillahi taufik jo sanak yo. Assalamualaikum sanak. Salam Kamin Galau sanak. Salam. Assalamualaikum sanak.